Liwat majeng lahan shortcut Wanagiri Sukasada sané mangkin kajantenang sayan maweweh. Parindikan punika majanten jagi muatang prabéa sané agengan. Pemkab Buléléng kantun nyelehin tanah duén krama sané keni shortcut punika. Pembebasan lahan majeng shortcut titik 5 miwah titik 6 jagi kalaksanayang ring warsané puniki. Pembebasan lahan kalaksanayang sasampuné Pemkab Buléléng kaicén pamastika indik perubahan trase utawi jalur lintasan shortcut saking Balai Besar Pelaksana Jalan Nasional. Alur perlintasan magentos santukan nganutin sareng seseleh BBPJN wilayah saha alur sané kakaryanin sadurungnyané kajantenang nglintangin lintasan sané abot pisan, sané majanten jagi muatang prabéa sané ageng. Bupati Buléléng Putu Agus Suradnyana nlatarang, anggannyané sampun makarya tim pengadaan lahan rencana shortcut titik 5 miwah titik 6. Tim pengadaan lahan taler sampun tedun ka lapangan ngruruh krama sané tanahipun keni jalur proyek shortcut. Pemkab Buléléng nyihnayang kasumekenanipun sajeroning ngwangun infrastruktur sané banget kaaptiang krama Buléléng, napi malih prabéa sampun wénten. Ya, saya kan semangat saya untuk bagaimana Buleleng ini bisa cepat terhubung dengan baik. Itu adalah merupakan, apa namanya, istilahnya merupakan semangat utama dalam Tapi kan dua kali lipat, Pak. Perkiraannya juga tetap jadi Ya, saya nggak berbicara masalah lainnya. Udah yang mengatur, udah yang menghitung, biar nggak salah nanti ya. Tapi secara pemerintahan Siap. Perubahan trase perlintasan ngawinang margi shortcut sané kakaryanin sayan panjang. Ring pangawitipun, panjang margi saking titik 5 Désa Wanagiri kantos titik 6 ring Désa Gitgit, wantah akilo tengah, saha sané mangkin maweweh dados 1,8 kilometer. Komang Yuda, Bali TV.